Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ineyo ngati munthu ngati Bile Malata, kuona kwanga ndikuona kuti anthu amuzipani kapena kuti zipani zonse za dziko lino zidalephera kukonza zipani zawo nthawi ya convention. Zidalephera kukonza zipani zawo nthawi ya convention. Now akufuna kukonza zipani nthawi ya general election. You go to MCP mukapeza kuti Dr. Lazarus Chakwera 2030 akupita akakhala former president of the republic. Therefore MCP ikuyang'ana kuti kodi akachoka Achakwera ku MCP tizakhala ni ndani, ndi akuyamba kukonza chipani poganizira zimenezo, ndi akupanga zimenezi mu nthawi ya zisankho. You go to DPP, anthu akuchita kudziwiratu kuti mmene alili Peter Mutharika adanenanso kale kuti ineyo ndizasiya ndale convention iyi ndiyomaliza 2029 ndikusiyirani inuyo sindikubweranso. I don't know ngati amadziwa kuti 2029 adzafikako mwina mmene anayankhulirana ndi mulungu wawo. So nthawi imene amayenera kuti akonze chipani chawo, a DPP inali nthawi ya ku convention kuti ku mgwirizano umayenera kukhala nthawi imene ijayo ya convention ija, kuti kuyitana azipani zina zonsezo amene akugwira nawo ntchito ndi kuyankhulana akuluakulu apapa ifeyo tikupita ku zisankho za convention, tukapanga za chipani chathu, ndi ku zisankho kumene kukubwerako nanunso kapangeni za zisankho zanu za zipani zanu. Koma kunali kusiyana malere. Recently pa 6 July padali nsalu ya MCP ndi nsalu ya odya zake alibe mulandu. Zadabwisa sopano kuti anthu akupita kukachita launch manifesto, ndi pamene kwapezeka kuti aliyense akupanga zake. MCP ikupita yokha yukapanga launch manifesto ku BICC, ikupita yukapanga manifesto ku Mpoto, ikapanga manifesto ku Mwera, ikapanga manifesto ku Eastern Region yokha, no salu ina iliyonse ya chipani china chilichonse. Chomwecho nawo a DPP akupita okha kukapereka mapepala, a PDP akukapereka okha mapepala, a UTM akukapereka okha mapepala. It's only afford imene yapanga kuti ifeyo situkapereka mapepala, situkatengaso mapepala, kusonyeza kuti anthu akupanga za chipani zawo, zokoza chipani osati zokoza dziko. So
awa audya zake alibe mlandu, they have no option but kupita ndi kuima nawonso paokha, chifukwa zikuoneka kuti hope inali yonena kuti tiyenda limodzi ndi MCP, whether atitenga kaya ngati running mate or no running mate, koma tikhala tikuyenda limodzi, salu ya MCP apo, salu ya udya zake apo. Nde inu mukamanena kuti koma mmene akupangira, mmene akunyozera MCP udya zake, mmene akunyozera MCP mu pa Central Region pano igwira, ndimafuna ndikuyankheni ichi kunena kuti nthawi inoyo ndi nthawi ya kampeni. Electoral Commission atsegula ndipo anena kuti tizipanga kampeni issue based campaign. Ine sindinamvepo pamene pakukhala ngati kuti pamatuluka verbal war. MCP ndi akuba, Chakwera ndi wakuba, pakumakhala paja ponena kuti m'bomamu muli anthu akuba. Andale ena akumakhala ndi mphamvu zomaguzanso anthu amboma. Andale akanadziwa pomakhala pa mbuto yawo ndekuti zinthu bwezi zili pabwino, kusonyeza kuti anthu akufuna zija zonena kuti civil service ikakonzedwa, ngakhale delivery ya ma projects iziyenda bwino because they are ma service providers. Koma chifukwa chonena kuti mwina andale amachuluka mphamvu, ife takhala tikumvapo zija zoti kukhala ndi project yabwino kwambiri yonena kuti ithandize anthu. Chief Executive Officer kunena kuti zimenezo kuti zitheke muzere kwa wakuti kuchipani atipatse okay. Ndekuti Chief Executive uja akulephera yekha kugwira ntchito pokhapokha patakhala dzanja la munthu wandale anene kuti oh yes amenewo panganawo ni project imene amenewo ayi. Ndekuti ma project abwino amene akhoza kufikira anthu akulephereka chifukwa chonena kuti pakuyenera pokhapokha patakhala ameneyoyo ndi akhoza kunena kanthu. So ineyo sindikuonapo kuti pali kunyoza kapena kutukwana, ndikungoonapo kuti mwina anthu akungofuna kuti kukonza kuti mboma mu zinthu ziyambe kuyenda bwino, chifukwa ngati mboma muja sizingayende bwino ndekuti zinthu zambiri zimakhala pasipa zisakuyenda bwino. Chilima amanena kuti amauza anthu a DPP kuti ine tikalowa mboma akuba nkhuku kumaula azatulukako, kukalowa mbava zenizeni. Kumanena a DPP sindokhulupirira kuti mpaka a DPP akanatha kunena kuti Chilima mavoti kumwera ayi, kapena kuti anyoze ayi, koma kunali kuchita concentrate on the campaign chifukwa iyeyo naye imene amapezera moralo yake. Chilimayo inali jonena kuti akudziwa kuti a DPP muli kuba, ndipo titakhala zija zonena kuti a DPP atuluka mboma, taonapo anthu ambiri akumangidwa milandu zawo mpaka pano zili mkhoti. Andi timanena kuti mwina ena sayimira chifukwa chonena kuti ali ndi milandu za corruption chani zapezeka ndi katundu osakhala size yawo. So anthu akamanena kuti Dr. Michael Usi akunyoza MCP, nde Central Region ikanene kuti atiyeni tiazuze anthu amene akupanga zaudya zake. Kodi Central MCP sifuna mavoti ku Southern Region?
sifuna mavoti ku Eastern Region. Ngakhale atanena kuti okay fine, ifeyo ngati IMCP tagwirizana ndi anthu akumpoto ndekuti tikatenga mavoti akumpoto ndi chigawo chapakati. Kodi simukuonapo kuti kumwera kuliso anthu ochuluka? Ngakhale pa Central Region pano anthu ochokera kumwera alipo. Ine ndimaganiza kunena kuti timayenera kukhala ndi mtima ngati umene achakwera ali nawo, osafuna zoyankhula action only, kumangopita kupanga makampeni, kumangofotokozera anthu, koma mukangotembenuka ndikuyamba kunena kuti tikayambe kulasa wina aliyense amene ali against kapena amene akunena chilungamo, ndekuti MCP imisa target, iluza target, ndeyamba somano kuyang'ana kuti kodi wanena za ife ndani. Ndi zimene zikupangisa kuti mwina azipezeka kuti anyamata aziganiza kuti basi tiyeni ting'ambe maposta awina aliyense amene akukhala ngati akunyoza MCP. Ayi, nthawi ya kampeni sitipanga zimenezo. Nthawi ya kampeni timapanga zija zonena kuti wina kaya akutitukwana, koma ifeyo ngati tagwira mbendera tikutsogolera dziko, timayenera kuti tizingoyang'anisa zija zoti titeteze mbendera yathuyo. Koma tikamapita kuti ting'ambe posta ya bana ya uyu tiyeni ting'ambe, ayi sika uwu uzingopanga za MCP basi, sika uwu usapangeso za chipani china chilichonse. Voti tu ndi mumtima, mukhoza kung'amba mabana, mukhoza kunyoza anthu amene akupanga zinthu, koma kokavota kuja munthu ndikavotera zina zimene iyeyo mumtima mwakemo zilimo, simukamung'amba mumtima mwakemo. Ayi, inuyo IMCP khalani anthu ololera, chifukwa inu ndinu kholo. Inu Dr. Lazarus Chakwera adayankhula Dr. Lazarus Chakwera nthawi ija ya maliro achilima, adayankhula kunena kuti kaya munditukwana, kaya mundinyoza, kaya munditani, ine ndine kholo ndilolera kuti mundinyoze mmene mungandinyozere. Andi adalolera kukhala nawo pa maliro pa tesi ija yonena kuti ndikadakhala ngati mwina ine ndekuti ndikanatha kukhala osapita nawo, osachita nawo atendi za maliro amenachi. Koma Dr. Lazarus Chakwera adalolera kunyozedwa, adalolera kutani. So ifeyo ama supporters ndi amene timachita exaggerate, timakweza nkhani kuti zimene zikukambidwa pa makampeni kuti munthu wina aliyense akufuna mpando, ati tikufuna kusiya kumva zimene candidate wathu akunena, ndikuyamba kuchita concentrate on the candidate winner. Ndi tiziona ngati kuti mwina dziko lino munthu akakhala kuti ali pa vice president, munthu amene asamakhumbe kukhala president, chifukwa the only njira imene munthu amachokera kuti apezere upresident is through vote. Ndi vote ija ikuchitika 2025 ino pa 16 September. So munthu amene anali vice president ekha akunena kuti inetu ndimayembekezera kuti mwina ndipasidwa ntchito ina iliyonse, kaya si upresident, si running mate, kaya si uchani, koma mwina ndigwirisidwanso ntchito pofuna kukonza nawo dziko lino, koma palibe amene watero. Nde kenako ine ndaganizanso nane zokatenga mapepala kuti nani ndingoyimira. So mukunena kuti iyayi wosayamika, mukufuna kunena kuti munthu uja akhalebe malo amodzimodzi, anthu akhale kati kuti osafunikira. Ngati anthu akuona kuti amaiko usi ali ndi zowayenereza, ali ndi nzeru zina, awatenge akhale nawo pansi afotokozerane. Anthu akukambirana nkhani za maposition, za majani, za migwirizano, mpaka panopa anthu akupangana migwirizano. So kuti tisikhala pano ndikumanyoza kapena kuti tikazuze wina aliyense amene angathe kupanga kaya za odya zake alibe mlandu, ine ndikuona ngati kuti ndi nkhani yonena kuti yongobweretsa mikwiyo imene mavoti ena amene amayenera kuti apite kwa anthu amene akuakonda amangotsikira chifukwa chonena kuti
tachulusa mangawa. President ndi wa dziko lonse, chifukwa chake timanena kuti there can only be one president at a time. Mawu amene aja anthu akamayankhula anthu amaona ngati kuti mwina ukukhala ngati ukunyengerera kuti uzikhala ngati ndiwe wa MCP. Ayi, koma ngakhale atakhala kuti president ndi Dr. Michael Usi azakhalabe one president at a time. Atakhala zichizonena kuti kaya ndi president ndi ndani komabe azakhala one president at a time. Panali nthawi imene a Dr. Joyce Banda adatuluka ndi kumayankhula, adatuluka a Dr. Joyce Banda kuyankhula koma anali mutosalansi momwemo. Ifeyo timanena kuti a Dr. Joyce Banda bwanja akuyankhula zimenezi koma ali mkati momwemo, pamenenso ana awo ali ku embassy, pamenenso anthu ena ali mu kabineti, anthu ena ali anthu ananena kuti ayi asiyeni amenewo akufuna kukonza zinthu zimene ngakhale president iyo akhoza kuziona kuti pakuvuta izi tiye titenge anthu ena amene akhoza kuthandizira kuti dongosolo la government liziyenda bwinobwino. So zimene akunena Dr. Michael Usi ine ndikuona ngati kuti kunakhala kwa nzeru kunali kutenga zimene zija ndikuyamba kuziona kuti kodi pamene tikupita ku 2030 kuti boma liziyenda bwinobwino tikuina titani tikonze pati kodi inuyo uyuyo Mati Traore kuti achuke anthu azinena kuti atakhala president wa kwathu kuno, atakhala president wa kwathu kuno. Chimene anapanga ndi chani? Anayambato kukonza zinthu za mdzikomo zimene ena mwina amalephera kuzigwira, ndiye waja adayamba kukonza zimene zozo za migodi. Anthu amene amachoka kumaiko kwina kumwera ndi kumapindula mmene mujananena kuti ayi zimene zozo ayi tiyamba kukonza toka. Izo kuzana ndi kaya mafuta chani adayamba ayi zimene zotipanga toka. Zimene zija zidathandizira kuti dziko lawo lija likhale lodziwika bwinobwino. Magufuli ku Tanzania anangobwera pamene pajapo wayambirira anayamba kupita ku MRA. Kukafika umene kuja anakapeza commissioner wa MRA zimanyumba zambirimbiri, salary yake yochepa. Adanena kuti anayamba kulanda amenocha kwenda kukupita mwina muli monse kumapita muzipatala kumatani. Adapeza mavuto amene anali mbomamo ndipo ma solutions yake anapezeka. Dziko la Tanzania linachuka, linapezeka zichizonena kuti layamba kukula pachuma. So tikamaopa kuchula mavuto amene alipo mboma kuti zinthu sizikuyenda, ndeti ziopa kumanena kuti ayi ate akutukwa na MCP. Ine ndikuona ngati kuti tikulakwitsa komanso pamene tikupita kuzisankho tiye timuone wina aliyense ngati Malawi. Passport imene timakhala nayo aliyense ndiolemba MW. License imene timakhala nayo ndiya Malawi. ID imene tikukhala nayo ndiyosonyeza kuti ndife a Malawi. Zisatisokoneze chifukwa tikupita kuzisankho. Ngati Dr. Lazarus Chakwera walembedwa kuti apitirira mpaka ukafika 2030, inamushua kuti Dr. Lazarus Chakwera apitirira. Ngati Dr. Lazarus Chakwera sakupitirira, pali munthu mmodzi amene abwereponso, sikuti pabwera anthu awiri kapena pabwera anthu atatu. Ayi. So tiyeni tisanyoze, tiyeni tisaone ena ake ngati anthu osafunikira, ngati anthu oti olakwika, ngati anthu onyoza. Ayi. Tiyeni tilolerane kumadera konse kumene anthu akuyimira. Kaya kuyimira ndi MCP akuyimira even kwathu ineyo kumudzi kwathu kuzomba MCP aliko. Kodi tinene kuti MCP asapange kampeni kuzomba chifukwa chonena kuti ineyo mwina ndikuzuzidwa ku Central Region? Anthu akung'amba mabana abire malata ku Central Region? No. Tiyeni tisatero yayi. Tiyeni tisatero. Dr. Lazarus Chakwera ndi MCP atha ukaponda ku Nsanje, atha ukaponda kwina kuli konse. Pomudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti
mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.